Tormenta tropical Gabrielle avanza en el Atlántico. La depresión tropical Gabrielle se intensificó rápidamente y ya es tormenta tropical en el Atlántico Central, con vientos de hasta 85 kilómetros por hora y posibilidad de convertirse en huracán en las próximas 48 horas. Según el Centro Nacional de Huracanes, su trayectoria apunta hacia el noroeste y podría afectar a Bermudas con oleaje y corrientes de resaca, aunque por ahora se mantiene a más de 4.000 kilómetros de Cancún y no representa peligro para México. Mientras tanto, en el país se prevén lluvias intensas en estados como Sinaloa, Veracruz, Guerrero, Oaxaca y Chiapas,